Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu dengan saya, Budi Hastutik, sebagai staf pengajar di SMK Wicaksana Al-Hikmah Sirampok, jurusan Farmasi Klinis dan Komunitas. Kali ini kita bertemu dalam materi farmakologi dan patofisiologi respirasi batuk. Definisi batuk yaitu batuk dalam bahasa Latin disebut tusis, adalah refleks yang dapat terjadi secara tiba-tiba dan sering berulang-ulang yang bertujuan untuk membantu membersihkan saluran pernafasan dari lendir, iritasi, partikel asing, dan mikroba. Batuk bukanlah suatu penyakit, melainkan salah satu dari tanda atau gejala klinis yang paling sering dijumpai pada penyakit paru dan saluran nafas. Data epidemiologi menunjukkan bahwa keluhan batuk paling banyak terjadi pada perokok. Sekitar 25%, yaitu mengkonsumsi setengah bungkus per hari, maka akan terjadi batuk-batuk. Sekitar 50% atau mengkonsumsi 1-2 bungkus per hari, maka terjadi batuk kronis. Di Amerika, antara 8-22% non-perokok menderita batuk. Ini disebabkan karena penyakit kronis atau juga polusi udara dan lain-lain. Patofisiologi untuk batuk. Batuk dapat dipicu secara refleks ataupun disengaja. Sebagai refleks pertahanan diri, batuk dipengaruhi oleh jalur saraf aferen dan eferen. Batuk diawali dengan inspirasi dalam, diikuti dengan penutupan glotis, relaksasi diafragma, dan kontraksi otot untuk melawan glotis yang menutup. Hasilnya akan terjadi tekanan positif pada intratoraks yang menyebabkan penyempitan trachea. Sekali glotis terbuka, perbedaan tekanan yang besar antara saluran nafas dan udara luar bersama dengan penyempitan trachea akan menghasilkan aliran udara yang melalui trachea. Kekuatan eksplosif ini akan menyapu sekret dan benda asing yang ada pada saluran nafas. Mekanisme batuk dibagi menjadi 4 fase, yaitu fase iritasi, fase inspirasi, fase kompresi, kemudian fase ekspirasi atau ekspulsi. Klasifikasi batuk, batuk dapat diklasifikasikan dalam berdasarkan durasi dan berdasarkan tanda klinis. Batuk berdasarkan durasi dibedakan menjadi batuk akut, batuk subakut, dan batuk kronis. Berdasarkan tanda klinis, bisa dibedakan menjadi batuk kering dan batuk berdahak. Gejala dan penyebab batuk ada bermacam-macam, antara lain gejala batuk bisa terjadi ketika demam yang tinggi disertai dengan otot tubuh yang berasa kaku. Kemudian bersin-bersin dan hidung tersumbat, sakit di tenggorokan. Itu merupakan gejala yang akan menimbulkan batuk. Sedangkan penyebab batuk bisa karena alergi dan asma atau infeksi paru-paru seperti pneumonia dan bronkitis akut. Bisa terjadi juga penyebab batuk adalah sinusitis yang menyebabkan postnasal drip. Kemudian penyakit paru-paru seperti kanker paru-paru atau terpapar oleh polutan udara, terpapar oleh asap rokok dan perokok aktif. Patogenesis batuk. Batuk melibatkan suatu kompleks rangkaian refleks yang bermula di stimulasi terhadap reseptor iritan. Sebagian besar reseptor diduga berlokasi di sistem pernafasan, sedangkan pusat batuk diduga berada di medula. Batuk yang efektif tergantung pada kemampuan untuk mencapai aliran udara yang tinggi dan tekanan intratoraks, sehingga meningkatkan proses pembersihan mukus pada saluran nafas. Diagnosa batuk dilakukan dengan beberapa pemeriksaan, antara lain anamnesis dengan mengajukan beberapa pertanyaan. Pemeriksaan fisik bisa dengan mencari petunjuk atau tanda-tanda lain. Pemeriksaan penunjang bisa untuk membantu menegakkan diagnosis seperti fototoraks, uji fungsi paru, dan pemeriksaan sputum. Klasifikasi berdasarkan durasi batuk, yaitu batuk akut yang pertama. Batuk yang terjadi kurang dari 3 minggu. Batuk subakut, batuk yang terjadi selama 3-8 minggu.
Kemudian batuk kronis, batuk yang berlangsung lebih dari 8 minggu. Durasi batuk bisa untuk memprediksi apa penyebab batuk. Batuk akut yang terjadi kurang dari 3 minggu penyebabnya jika batuk terjadi setelah kejadian ISPA yang tidak terkomplikasi pneumonia atau chest X-ray normal, post-infectious cough. Jika pasien melaporkan adanya post-nasal drip di atas dengan obat common cold, tetapi batuk masih bertahan dengan dugaan sinusitis bakterial. Jika batuk ada wheezy atau ronsikop, maka varian ini disebut varian asma. Batuk subakut terjadi antara 3-8 minggu. Batuk kronis terjadi lebih dari 8 minggu. Contohnya pada perokok mungkin disebabkan oleh COPD atau bronkogenik karsinoma. Pada non-perokok yang hasil fototoraksnya normal dan tidak sedang menggunakan ACE inhibitor, penyebab yang mungkin terjadi adalah post-nasal drip, asma, dan gastroesophageal reflux. Untuk penata laksanaan terapi batuk, mempunyai tujuan terapi berupa menghilangkan gejala batuk, kemudian menghilangkan batuk atau kondisi penyebab batuk, dengan strategi terapi menggunakan obat-obat antitusif atau ekspektoransia dan menggunakan obat-obat sesuai dengan penyebabnya. Menghentikan obat-obat yang bersifat penyebab batuk. 3 bentuk penata laksanaan batuk antara lain 1. Tanpa pemberian obat, maka untuk terapi batuk, untuk mengurangi batuk biasanya kita melakukan 1. Sering minum air putih. Hindari paparan debu atau minum atau makan yang merangsang gatal di tenggorokan. Menghirup uap air panas atau uap mentol. Yang ketiga, memakan permen, obat batuk, atau obat pedas. Kemudian langkah selanjutnya, pengobatan spesifik untuk batuk. Pengobatan ini dilakukan berdasarkan penyebab batuk. Yang ketiga, pengobatan simptomatik. Pengobatan ini dilakukan apabila tidak diketahui secara spesifik penyebab batuknya. Terapi obat batuk untuk batuk berdahak ada ekspektoransia. Obat batuk ini ditujukan untuk jenis batuk berdahak karena dapat mempertinggi sekresi saluran pernafasan atau mencairkan dahak. Contohnya, gliserin guaicolat, amonium klorida, bromhexin, dan succus liquirice. Kita bahas satu persatu untuk terapi batuk menggunakan gliserin guaicolat. Kegunaan gliserin guaicolat adalah mengencerkan lendir saluran nafas. Hal yang harus diperhatikan yaitu hati-hati atau minta saran ke dokter untuk penggunaan bagi anak-anak di bawah umur 2 tahun dan ibu hamil. Aturan pemakaian untuk batuk pada usia dewasa, gliseril guaicolat cukup 1-2 tablet antara 100-200 mg setiap 6 jam atau 8 jam sekali. Untuk anak-anak umur 2-6 tahun, menggunakan setengah tablet atau 50 mg setiap 6 jam. Untuk anak-anak 6-12 tahun, setengah tablet sampai 1 tablet atau 50-100 mg setiap 8 jam. Amonium klorida dengan cara kerja obatnya adalah efek ekspektoransianya. Bisa diduga berdasarkan peningkatan cairan di saluran nafas dengan refleks melalui rangsangan selaput lendir saluran cerna. Amonium klorida merupakan salah satu komponen obat batuk hitam. Hal yang harus diperhatikan untuk amonium klorida adalah tidak dianjurkan pada penderita penyakit hati, ginjal, dan jantung kronis karena dapat mengganggu keseimbangan kimia darah yang mempengaruhi eksesi obat. Dosis 5 gram pada penderita ini dapat membahayakan dan akan timbul gejala seperti mual, muntah, haus, sakit kepala, dan hiperventilasi. Untuk aturan pemakaian, untuk dewasa 300 mg setiap 4 jam. Selanjutnya adalah bromhexin HCl. Kegunaan obat ini untuk mengencerkan lendir saluran nafas. Hal yang harus diperhatikan adalah konsultasikan ke dokter atau apoteker untuk penderita tukak lambung dan wanita hamil 3 bulan pertama atau trimester pertama.
Efek samping rasa mual, diare, dan perut kembung ringan. Aturan pemakaian dewasa 1 tablet atau 8 mg diminum 3 kali sehari setiap 8 jam. Anak umur lebih dari 10 tahun, 1 tablet 8 mg diminum 3 kali sehari setiap 8 jam. Untuk umur 5-10 tahun diperlukan setengah tablet atau 4 mg diminum 2 kali sehari setiap 8 jam. Sucus liquirice. Cara kerja obat ini merupakan sediaan galenik dari Radix liquirice. Mempunyai efek ekspektoransia dan merupakan salah satu komponen obat batuk hitam. Obat batuk hitam. Dosis untuk dewasa 1 sendok makan 15 ml yaitu 4 kali sehari setiap 6 jam. Untuk anak-anak 1 sendok teh atau 5 ml 4 kali sehari setiap 6 jam. Obat batuk untuk batuk kering ada jenisnya antitusif. Bekerja sentral pada saluran susunan saraf pusat, menekan pusat batuk dan menaikkan ambang rangsang batuk. Contohnya adalah antitusif, dextrometorphan HBr, dan difenhidramin HCl. Dextrometorphan HBr, cara kerja obatnya adalah obat penekan batuk yang cukup efektif, kecuali pada batuk yang mendadak dan berat. Hal yang perlu diperhatikan ketika mengkonsumsi dextrometorphan HBr adalah jangan digunakan pada batuk kronik akibat rokok, asma, atau emfisema karena akan menekan batuk dan berakibat menghambat pengeluaran dahak. Penderita penyakit hati sebaiknya tidak menggunakan obat ini. Jangan menggunakan obat ini bersamaan dengan obat-obat penekan susunan saraf pusat. Efek yang tidak diinginkan berupa efek samping biasanya efek samping ringan dan jarang terjadi. Biasanya adalah mual, pusing, dan efek sentral serta depresi pernafasan hanya terjadi pada dosis yang sangat besar. Untuk aturan pemakaiannya adalah dewasa 10-20 mg 3 kali sehari, untuk anak-anak 5-10 mg 3 kali sehari. Difenhidramin HCl. Cara kerja obatnya, difenhidramin mempunyai efek antitusif pada dosis yang menyebabkan mengantuk. Selain efek ini juga mempunyai efek sebagai antihistamin, sehingga sesuai untuk batuk yang disebabkan oleh alergi. Hal yang harus diperhatikan ketika mengkonsumsi difenhidramin HCl, obat ini menyebabkan mengantuk. Jika menggunakan obat ini, jangan mengemudikan kendaraan atau menjalankan mesin. Jangan digunakan bersamaan obat influenza yang mengandung antihistamin. Agar dikonsultasikan dengan dokter atau unit pelayanan kesehatan terlebih dahulu apabila digunakan pada penderita asma karena dapat mengurangi sekresi dan mengentalkan dahak. Wanita hamil, menyusui, dan anak-anak kurang dari 6 tahun sebaiknya penggunaannya dikonsultasikan pada dokter. Untuk aturan pemakaiannya, dewasa 1-2 kapsul atau kaplet, yaitu antara 25-50 mg setiap 8 jam. Anak-anak bisa digunakan setengah tablet 12,5 mg setiap 6-8 jam. Untuk terapi batuk bisa dilakukan terapi non-farmakologis. Batuk kering bisa dilakukan makan permen pedas atau untuk batuk kering. Kemudian bisa juga menghirup uap hangat untuk meningkatkan kelembaban udara. Untuk batuk berdahak disarankan minum banyak air putih. Penata laksanaan batuk kronis. Evaluasi perlu dilakukan dengan melihat riwayat penyakit atau obat menentukan penyebab yang paling terkait. Selain itu, secara empirik dapat dilakukan hindari racun pada paru-paru. Smoking, no. Occupational exposure. Hentikan obat-obat yang mungkin menyebabkan batuk seperti ACE inhibitor atau beta blocker. Identifikasi adanya bronkitis kronis, chest X-ray-nya, kemudian periksa lung function test-nya, dan TBC skin test. Identifikasi ada atau tidaknya penurunan berat badan atau gejala penyakit serius lain seperti demam, menggigil. Ini adalah ciri dari TBC paru, kemudian hemoptysis, berat badan turun, ada ciri dari kanker paru, dyspnea, ortopnea atau pedal edema atau chronic heart failure.
Jika pasien hanya menunjukkan gejala batuk kronis tanpa adanya gejala-gejala penyakit lain, maka dapat dicoba algoritma penata laksanaan batuk kronis. Terima kasih, demikian dari saya Bu Budi Astutik. Semoga materi kali ini bermanfaat. Ibu akhiri, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.